4, 5. Clúdaigh do shúile! Tá siad clúdaithe, tá siad clúdaithe. Taobh thiar den chathair, taobh thiar den dola. 6, 7, 8, 9 agus 10. Smaoinigh! Ach éist leis seo, a Bhab, ní caithfidh mé mo shúile a oscailt chun teacht orthu. Seafóid atá ann sin. Táim go maith ag cur boladh. Úsáidfidh mé mo shrón ar dtús. Ceart go leor. Tá sé taobh thiar de na cuirtíní nó den chathair. Anois ag bogadh ar aghaidh chuig m'éisteacht iontaofa. Chuir mé leaist ort! Conas? Is genius mé! Ní ach géarchúis shimplí i gceist. Rud fíorgheal nach féidir leat a dhéanamh sa réimse chandamach. Tógtha! Bhí sé mar sin cheana féin. Tosaímid! Tabhair seans dom m'anáil a tharraingt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 agus 1! Is ait an rud é. Ceart go leor, triailfidh mé éisteacht. Bhí mé cinnte go. Mise a bhuaigh! Bhí a fhios agam go mbeadh ort níos mó ná haon céadfa amháin a úsáid an t-am seo. Conas a rinne tú é? Cuir ceist ar chat. Cat? Gabh mo leithscéal! Bhí mé i ngreim scéal fá ghás. Is leabhar é faoi 2 chat atá idir dhá Ní chomhairle. anois a chat, mínigh dom conas go raibh Bob i bhfolach go leor áiteanna. Ah, díchoilíneachas chandamach. Ní raibh sé i go leor áiteanna i ndáiríre. Bhí Bob i forshuíomh. Chonaic mé é, nó cheap mé go bhfaca mé é ar aon nós. Bhreathnaigh tú na féidearthachtaí cá bheadh sé, ach nuair a rinneadh caidreamh leis, aon chaidreamh, shoiléirigh sé cá raibh sé i ndáiríre. Fanann nithe i go leor staideanna níos faide sa réimse chandamach. Ach ar ais sa ghnáthshaol bhí sí in ann lena cluasa agus lena radharc. Sin é go díreach. Is caidreamh iad freisin. Cumascann forshuíomh ar an bpointe sna gnáthshaol. Ach anseo tá am againn chun breathnú orthu. Agus cén maith atá ag eolaithe as seo? Sin an rud is iontaí! Úsáideann ríomhaireacht chandamach forshuíomh chun áireamh a dhéanamh. Ní fhéadfaidh sé a bheith chomh ceannródaíoch ná an chéad ríomhaire ná fiú an cló preas. Is toradh nua é lán féidearthachtaí! Go hiontach. Lón uait? Cinnte.